Sané sampun prasida ngrauhin driki ring jaba Pura Sabang. Nah, ini sadurungé titiang nglantur matur ring Ida, Ratu Ida Dané sareng sami. Ngiring ngaturang panganjali umat malarapan antuk Om Swastiastu. Inggih, ring Ratu sesuunan titiang. Majeng sané malinggih ngrajeg driki ring payogan duéné ring pasamuan titiang. Sané subanget subaktinin titiang. Ampurayang titiang rauh mriki ngaturaken ayah. Ledangan titiang nyelang galah duéné bos-bos mriki ring jaban pura duéné. Inggih titiang matur ring Ratu panembahan titiang, Gustin titiang, Suryan titiang, Ratu Ida Dané sareng sami sané sampun wénten driki prasida nyaksiang sesolahan calonarang. Titiang jagi nyinahang angga dulu. Mangda Ratu Ida Dané uning ring sajeroning pamargi. Titiang mawasta Jero Mangku Nyoman Slamet. Wit titiang saking jagat Madangan Kelod. Sané driki, sané nganggéang jas, niki Jero Mangku Suci. Wéntené driki ring Kutri. Nah, driki makadi semeton titiang, pangisi titiang, Gung Aji Mangku miwah sané tiosan. Prasida titiang rauh mriki lantaran ngastiti bakti majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami sekala kalawan niskala malarapan antuk paguyuban seniman Bali. Dumugi ja lantaran titiang ngaturang ayah prasida titiang driki ring sajeroning jagat duéné mangda prasida ngangsan-ngangsan masikian ngajegang jagat Bali duéné driki, dresta Bali, adat Bali, budaya Bali, malarapan antuk sesolahan calonarang, ping kalih mangda prasida raket. Pasemetonan paguyuban seniman Bali. Niku sané tunas titiang. Nah, makadi titiang ngaturang ayah wantah sesolahan panyalonarangan. Gumanti ring sajeroning pamargi ayah-ayahan panyalonarangan wantah madaging kawastanin watang-watangan. Taler madaging pangundang, yén nénten calonarang madaging watangan, boya nika calonarang wastan. Ampurayang titiang. Titiang kantun wiuda pisan, menawi kawéntenan Ratu Ida Dané semeton titiang sareng sami sajebag jagat Bedulu niki. Sané wikan, sané uning, picayang. Titiang nglungsur duén Ratu Ida Dané mangda prasida anggéang titiang bekel bénjang pungkur ngaturang ayah sapunika. Sakéwanten titiang sampun matur ring Ratu Ida Dané. Pamekas niki ring sajebag jagat Bedulu, menawi ta wénten sané tiosan ring Kéjéng ring dija-dija, sané gumanti jati ngamargiang neleban sastra panestian aneluh anrangiana, sampunang tanggung. Yén kantun madasar antuk dasa aksara, malajin kanda empat, kanda rare, kanda déwa, napi wastanin kanda-kanda nika kari kelas 3 SD. Driki genah tiang di kantong kanan tiang dulu. Boya titiang jumbuh nénten, boya titiang masentok nénten, titiang wantah ngayah driki. Yéning durung mrasidang nunggalang kawasané ngidupang kalawan ngamatiang, ampunang ngaku sakti dumun. Ida Betara wau sakti. Mangda nénten titiang akéh matur menawi ta bénjang pungkur iwang titiang. Menawi ta wénten sané kayun mintonin menawi ta dedeleng ring sajeroning Sang Hyang Aji Sastra nunggalang kawasané dasa aksara, panca aksara, tri aksara, matamah ongkara ngadeg muang ongkara nyungsang. Nunggil ring sajeroning pangidup pun mati, niki mangkin cinayang. Titiang mangkin ngayah Jero Mangku Slamet nyarengin paguyuban seniman Bali, niki mangkin inayang watang-watangan titiangé. Menawi tan prasida tu watang titiang nyalip, menawi tan niki watang tiang berat niki saking Bangli. Pedalem joh niki sané nampek, né mokoh niki Jero Mangku Suci dados, saudara. Taler wénten niki sané nyarengin semeton titiang, pangisir titiang, durusang pilih. Malih pidan ja kayuné. Umah tiang puak niki ring jagat Madang Kelod, aluh ngrereh Jero Mangku Slamet. Tinggal ngraosang mriki jero, rereh tiang di Péjéng, nggih rereh aja. Ayo nggih, menawi ta tuna langkung atur titiang ring Ratu Ida Dané niki wantah sesolah ampurayang. Titiang nglungsur geng sinampura, majeng ring titiang Ratu Ida Dané sareng sami, iring ajagan jagat duéné, malarapan seni budaya, mangda prasida iraga sagulung sabayantaka, prasida iraga masikian, prasida iraga mapupul ring sajeroning seni budaya niki, iring sareng-sareng tunggilan ragané malarapan antuk paguyuban seni Bali. Inggih, wantah menika aturin titiang, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.